sgoilearaich, ciamar a tha sibh? 'S fhada nach robh mi a' bruidhinn ribh, sgoilearaich, tha mi a' faicinn gu bheil ùine mhòr nach robh mi a' dèanamh video, son bha sinn air na làithean-saora. Agus, sgoilearaich, bha tòrr sneachd ann. Bha Miss NicPhàil a-muigh anns an t-sneachd. Bha e àlainn, bha e coltach ri fùdar. Bha e cho snog 's cho bog 's cho geal, cho geal, cho geal. Tha mi an dòchas gun robh tòrr spòrs agaibh. Ok, sgoilearaich, tha sinn a' dol a dhèanamh An Là a-rithist, a bheil cuimhne agaibh? An cearcall aig Miss NicPhàil. Rinn mi cearcall, sgrìobh mi sìos na làithean, a bheil cuimhne agaibh? Tòisichidh sinn le Là na Sàbaid, Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, is air ais gu Là na Sàbaid. Agus a bheil fhios agaibh, sgoilearaich, dè an latha a th' ann an-diugh? 'S e Dihaoine a th' ann an-diugh. Dihaoine. Fad an latha. Agus an uair sin, bidh an deireadh-sheachdain ann. Agus 's toil leis a h-uile duine an deireadh-sheachdain, nach toil? So 's e Dihaoine a th' ann. Sgoinneil. A-nis tha sinn a' dol a choimhead air dè seòrsa sìde. Chan eil fhios agamsa dè seòrsa sìde a th' ann, feumaidh sibh coimhead a-mach an uinneag, is chì sibh dè seòrsa sìde. A bheil an t-uisge ann, a bheil i grianach, a bheil i sgòthach, dè do bheachd? Ò, mar seo. A bheil i gaothach, a bheil i tioram, a bheil i reòite mar an sneachd? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Dè seòrsa sìde a th' againn an-diugh? Feumaidh sibh innse dhomh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an t-sìde a' fàs rud beag nas fheàrr. Tha a' ghrian ann, tha sneachd air falbh, tha mi an dòchas gu bheil i a' fàs rud beag nas blàithe, nach eil? Is bidh sibh a' faicinn, fuirich gun tionndaidh mi seo, is chì sibh, cuimhne agaibh air an teòthachd aig Miss NicPhàil, rinn mi an teòthachd, agus aig na làithean-saora, sgoilearaich, bha e shìos an seo. Ò, fuirich 's togaidh mi suas e. Bha e shìos an seo. Fuar, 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 fuar. Ach a-nis, tha i rud beag nas blàithe. Tha mi a' smaoineachadh 's dòcha gu bheil i shuas aig 2 no 3, 's dòcha 4. Feumaidh sibh coimhead 's gheibh sibh a-mach. Ok, sgoilearaich, agus bidh sinn air ais anns an sgoil a-rithist, tha mi an dòchas, chì mi sibh. Tha mi a' dol a shealltainn leabhar beag, fuirich gun tionndaidh mi seo a-rithist. Tha mi a' dol a shealltainn leabhar beag, rhyme beag. Ok, leughaidh mi seo dhuibh. Aon, dhà, dùin do bhròg. Aon, dhà, dùin do bhròg. Trì, ceithir, gnog an doras. Còig, sia, tog suas maidean. Seachd, ochd, cuir iad dìreach. Naoi, 10, cearc mhòr reamhar. Siud èibhinn. Agus an uair sin a h-uile gin còmhla a-rithist. Aon, dhà, dùin do bhròg. Trì, ceithir, gnog an doras. Còig, sia, tog suas maidean. Seachd, ochd, cuir iad dìreach. Agus naoi, 10, cearc mhòr reamhar. 'S e rann beag èibhinn a tha siud, nach e, sgoilearaich? Ok, sgoilearaich, tha mi an dòchas gum bi sibh gu dòigheil agus chì Miss NicPhàil sibh, tha mi an dòchas, 's dòcha an ath-sheachdain air ais anns an sgoil. Feuch am bi sibh dòigheil. Tìoraidh.